Lasi nanglitum luthek le nangji pusitame, non mo pen neli arong hisap laplo, lason athe kejang krai. Lason athe kejang krai. Mo pen neli lason athe kedo ansi neli hisap lo. 67 arong abang ke non son lason lo ya. Out of 100 arong pen, out of 100 arong pen 67 abang baki ke non son si pu, sap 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 nang next morning an next aheri bang dong doi ni pine sita. Yo, la ta lo, labang lapu kaprek nangthu bang lahu la ta lo. Pen ke la ta lo. Pen ke la ta lo, lang ya. Pulo. Pulo hai bang ke. Crab ado ya ke ya. Ya. Non lahai bang ke, non si pini lang, ave lang, non la heri lang, theng lang ave lang lahai bang ke. Thek ke bang ansi neli nangpaklang pon cholo. Lasi ilitum choklem nangji jada sonta. Ladak abang kali la, lapu chot ta kali. Phengnu pu chot ta kali. Ladak ke hanso ta long nanglitum hanso bagan ta dolo. Jaru, mate arphek abagan ta dolo. Lason thakthak si kopi ason ma nanglitum. Data longlo yo. Langlo, lake luthe mate phengnu abagan lo. Nang kai ladak ke. Nang la luthe ke yo. Bagan lo luthe ke yo. Ya ho. La ta lo. Oi! Jo. Thik yo, ekdom thik. Yo. Chinini yo, chite box su kali, lang nanglitum yo. Aluthe abang si kopine chinine de sitamen. Neli arong si nangtum nangpaklang thek ke lo athe si yo. Yo, lang lo, alangdung. Pu pen ako neli paklang dak ke thom, thom jo, phengnu lo. Pu hini ke phengnu bagan lo, hini abang ke arphek lo. Labangso arphek abagan dak le hapun thu dam nang chela. Luthe abagan ta dolo, arphek abagan ta dolo, lapen hanso. Kheti ason thu ke minta si, minta nanglo kopi abang lo kenangpo. Aphanso ta apor lo nangtum long. Tu ta lo. Ai, pu ta lo. Hu la ta lo ya. Apa hu la ta lo. Hu la ta lo. Lasi nanglitum nangji pulo tangte. Yo, prapjin pen nang contact ko. Lo. Lasi nanglitum aphan pini a-video abang ke, lasi nanglitum aphan nangvanpilo je luthe abagan. Hala. Luthe katiki pen ko-an si ale, kopi si ale ma pu nanglitum aphan nangpaklang lasi. Ale do lata.